Aduh, Gusti. Lha, remma carana. Dhâddhi, praktek lako mangkèn mah buktèyaghi, Ustaz. Dhâddhi, aberri' keterangan ka orèng, jhâ' ngala' sè nyaman. Lha, remma carana ngatorè salam ghâllu sampèyan ka Ghustè Nabbhi, nyo'on syafaat. Lha, marè ghânèka, pas nyo'on pertolongan ka Allah Ta'ala. Marè ghânèka pas Fatihah. Fatihah orèng sè èberri'na keterangan dhi' sampèyan. Nèka carana. Marè Fatihah aberri' keterangan ka sè aberri'na keterangan, sè aberri' maènga' ka orèng. Sampèyan atèna sè ghâ'-pegghâ' sambhungngaghi enga' ka Ghustè Nabbhi, nèka cara. Nèka ghi' ampon senneng, atèna kabâlâ, mon ta' senneng, pon neng-enneng. Nèka praktek kerjanya. Kalabân jhâlân sè lemah lembut. Ghi' mon kakerrasan èpakè, atokar ghi' ajhujhâng, masa. Masa lebur tokaran. Maènga' orèng, èng nyampor tokar, masa lebur. Jhâ' sanèka, nèka praktek kerja ènga' ghi' buru karo. Dhâ' ngadhebbhi binè nèka bânnè makè kakerrasan. Al-adab ma'al ahli bir rahmati wa du'a lahu bil lutfi wa husnil khuluq. Nèka cara ngadhebbhi binè kalabân jhâlân sè bhâghus bhâbhâtek. Sè maksod bhâghus bhâbhâtek nèka sampèyan kodhu hubungngaghi enga' Ghustè Nabbhi. Jhâ' dhâb-ghârâdhâb. Marè ghânèka, èjhâlânè kalabân lemah lembut, pesan. Nèka cara. Mangkè ka ana' sanèka kèya. Sampèyan mendhâs makerras sè kamoso dhi' ana'. Nah, dhâddhi, lebbi pottra pon dewasa, sampèyan jhâ' ghun-sengghun maènga'. Tèngghu ghâllu jhâlânna. Dhâri macara so'onaghi ghâllu. Mon è labâna bhuto kan ta' lebur lagi. Ta' lebur. Mon ghun-sengghun ghâllu maènga' è labân iyâ. Nèko situasinya. Dhâddhi jhâlân kalowar. Maènga' tojjhuna sampèyan nèser, bânnè abuwâ nèser dhâddhi rosak, Pak. Nèka. Bânnya' sè ta' paham. Èngghi ma' paham jârèya ngabâ' ta' maraktèkaghi. Pas maraktèkaghi. Cara maraktèkaghi ghânèka. Bâkto è tengnga-tengnga malem, Fatihah èna' poton keluarga. So'onaghi èbukka'ana atèna ka jhâlân sè bhendher, sanèka Fatihah, sanèka cara. Otabâ so'onaghi lebur ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Padâ ghânèka. Jhâ' so'onaghi pènter dhi' ana' calaka'. So'onaghi pènter kal-ngakalè orèng è budina. Nah, mon pon atèna èbukka' ka jhâlân sè bhendher ngangghuy toronan, otabâ ngèrèzekèn senneng ka Allah Ta'ala wa Rasulih, marè pon dhi' ana', kan sanèka. Kobâsa. Lha nèka parlo èpraktèkaghi nèka. Masa pas nèka alajjhâng. Yâ, cara maraktèkaghi jhâ' kasampèyan malem, maosaghi Fatihah, sanèka. Ta' osa kalimat kana' terros. Ana' abdhina Pangèran. Paleburraghi ka utusanna ajunan bân ka ajunan. Fatihah, baca Fatihah, pas. Minimal kowat 100 kalè bân malem. Jhâ' nya'-bânnya' nyarè. Malè senneng sampèyan odi' neng alam dhunnya, lebbi kehidupan neng akhèrat. Mon ècol paju, mon kabhuru sè tèdungan, èngghi pagghun na' poton sampèyan ta' èrèzekèn senneng ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Napa buwân èrèzekèn cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih buwân sampèyan senneng aman neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Kan sanèka. Wa man khalata mutabaqiyatal asri ghalaba ala tab'ihil mira wal jidal wa asura alaihi subtu. Id ulqiya ila ulama usu anna dzalika wal fadlu wal qudra al mahajir wal munaqasha walladzi yamtadihu bihi fa firru minhu firra min asad. Wa lam anal mirasa wal makti indallah indal khalqi. Lan nèka wasiat Imam Ghazali, lambâ' sè nyusun kètab. Kamangkèn korang lebbi 900 taon. Nèka wasiat. Dhâremma wasiat, ta? Sènga' sampèyan jhâ' entar ka orèng sè pènter bhânta. Nèka wasiat. Ghun alim kètab pènter bhânta kèng ta' èkalako.